No na, me nyuam qaib qus na, ob tug no na, qaib qus 100%. Ntes tom hauv khaub khaws qe los rau maum puag na, ob tug no zoo nkauj tiag zog. Taij tus npawg tsis kam thiab ces ntshe tsis laib lauj. Tsom cia rau coj mus saib xwb. Cia saib puas tu laib me nyuam li cas xwb lawm. Tshwj xeeb no na, ob tug nkauj no. Zoo nkauj kawg, pom xwb ces siab liab khiav qhov no xwb. Muaj ib tuaj saib ces npawg tsis nyob lawm. Hnub no rov qab los saib me me no, tab tias npawg kuj tsis kam thiab ces ntshe muab tsom li no coj mus cia saib xwb na. Zoo nkauj kawg, luag tias qaib qus qaib qus tab sis seej kawg ob tug no na. Poj hauv huam mas xyov puas muaj neeg toob kas na, yog laus mas tej zaum kuj muaj thiab. Yog laus mas Nyab Laj yuav ntag. Kuv twb coj rau no yog ib tug poj hauv huam thiab tus Nyab Laj, tus Nyab Laj tias poj ces tsis Nyab Laj tsis yuav na. Tsiaj hav zoov tsiaj hav khaub na. No yog ib tug poj hauv huam. Nws puas txawj luag? Tej thaum tsis luag li as. Nws qhoob qhoob thiab mas los tsis qhoob li. Quaj hauv huam thiab. Hauv huam tab mas cov niag poj no nws quaj tsis nrov. Quaj me yom. Li ko nws quaj thaj nrov. Lub caij uas peb plaub hlis ko cav hawj kawg cav khav quaj kawg sawv ntxov. Koj muag li cas lawm? Cov tiag, cov tiag mas tu tau ib xyoos no koj muab laij cov qij a ham mas ntau kawg tab sis mas hais qhov tias koj tu mus ntxiv los xiam ntxiv xwb no xwb, tua noj los kuj tsis npaum cas twb tsis txaus ib pluag. No ces yog cov muaj lau ces lawv yuav ces nyiaj Hmoob qis thiab na yog. 450,000 ko. Tuaj zoo zoo heev li tsis txhob mus. Peb xyoos tab sis mas yog ib tug me nyuam lau qaib qus daj na, qaib qus daj toj siab. Niag ua nyob los ces tib pliv plaws. Tus no yog yau zog ob tug nrad na. Niag, kuv nyob tom no yog nqa mus cuab pem vaj nyom pem ko ces lawv. Tus saum no yog Nab Ib. Tseem yuav los thiab xwb. Qaib Nab Ib na. Zoo nkauj kawg thiab. Nab Ib kuv kuj muaj thiab tom tsev. Kuv cais kuv yuav ib tug lau tom Xam Nws los cais tom Kiab Kuab los. Yog ib tug lau tom los tsaib no tsaib ub ntawd, ces kuv cais tau ib phaum, ces tam sim no tshuav ib tug Nab Ib thiab. Xyoo phaum xyoo tas los no kuv cais tsis laib lawm. Cais tsis laib lawm, tuag tag, cais tau ob zag ces tuag tas. Tsom rau peb saib li no xwb. Cais laib mas nws txiv tuag aws no ces laib tib zag no. Yog pab hauj lwm no ces.